Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum asy Abu Ayyub Yusuf bin Ayyub Al-Hamadani rahimahullah taala. Wa ta Abu Yaqub awhadul a'immah. Iku siji-sijine imam ya, termasuk imam sing unggul keman. Wantahat lan dadi tutuk ilahi maring Abi Yusuf apa tarbiyatul muridin, apa ngrumat pira-pira wong sing kepengin dadi apik, kepengin dadi wali, kepengin dadi wong bener di Khurasan ana ing daerah Khurasan. Wastamalan kumpul indah Abi Ayyub bi khoniqatihi ing dalem pondoke Abi Ayyub minal ulama iseng pira-pira ulama wasulaha lan pira-pira wong saleh. Sapa jamaatun sapa jamaah kasiratun kang akeh. Wan tafaulan padha ngalap manfaat sapa ulama utawa sulaha sedanten wau bihi kelawan Abi Yaqub wa bi kalamihi lan kelawan fatwane utawa dawuh Abi Yaqub radhiyallahu anhu. Wa min kalamihi lan iku setengah saking dawuhe utawa fatwane utawa nasihate Abi Yaqub radhiyallahu anhu utawi ngeten niki sedanten nggih. Sedanten iki dados fatwanipun ya. Terus ngeten nggih niki makalah saking kitab At-Tabaqat Al-Kubra karanganipun Imam Sa'roni. Dados teng Tabaqat Kubra itu ada beberapa nama wali sesuai urutan tahun. Imam Sa'roni sekitar tahun 900 lebih, ya ampun abad 10. Nah, itu beliau mengumpulkan makalah-makalah para ulama, para wali sing muktabar ya. Nah, kula sering sinau terus kula gadah kepentingan teng mriki, kula ulang teng mriki dados ngeten nggih. Ora ana makalah utawi akidah utawi cecekelan nggih utawi napa cara mriki nggih cecekelan nggih. Kecuali iku ndadekno parek teng Allah Subhanahu wa taala utawa ndadekno adoh sange Allah Subhanahu wa taala. Sebab niku Sulam Safinah berkali-kali mengingatkan juga Sulam Taufik akeh ning zaman akhir wong gegampang omongan, padahal omongan iku ndadekno dia keluar dari napa Islam. Di hadis sahih lebih ngeri lagi. Ada seorang melafadzkan satu kalimat, dia tidak mengira sama sekali, tapi kalimat itu mengangkat dia ila a'la iliyin sampai derajat tertinggi. Juga sebaliknya ada kalimat yang dia tidak mengira sama sekali, tapi kalimat itu menjatuhkan dia sampai asfalin apa safilin. Lah niki kula riyen ya rapati paham ya namung iman mawon ya tapi rapati paham. Sausé kula ngaji, sausé kula tambah tuwa, tambah berpikir, tambah sering ibadah. Saniki kula ngerti, sing dadekno pareke kula jenengan teng Allah niku satu kalimat. Nggih satu pemikiran atau satu akidah, satu cecekelan. Niku rungokno tenan nggih. Dadi satu cecekelan, satu akidah, satu pemikiran. Dan niki kula gadah silsilah ngantos dugi Rasulullah betapa bahayanya kita kalau punya keyakinan kalimat yang salah. Sebab itu lewat ngaji niki kula yakin, ainul yakin lewat ngaji kula berkali-kali sing muktamad ya sing wonten silsilah dugi ulama-ulama riyen. Semoga cara pandang sampeyan terhadap Allah Subhanahu wa taala ndadekno parek nganti diangkat ila a'la napa ilin. Ini saya beri beberapa contoh ya, contoh kasus ya. Yang kasus sampai akhirnya min ahlin nar, yang baik akhirnya sampai mengangkat napa ila ahlil napa jannah. Misalnya begini, ini contoh yang terjadi ya, yang benar-benar terjadi. Fir'aun itu tidak pernah ngira, niki contoh sing dadekno swarga. Betapa saksinya kalimat. Ya, terus kalau ngomong ngelonton, mesti kalau nggak panik ya, panik sewantang pangeran. Nabi Musa ketika ditanya Fir'aun, walhasil dia dakwah terus ditanya sama Fir'aun, wa ma rabbul alamin, kalau menurut anda Allah itu Tuhan, lalu Tuhan itu siapa? Rabbul alamin yang kamu dewa-dewakan, kamu agung-agungkan siapa? Kata Nabi Musa, Rabbus samawati wal ardi, yang menuhani langit dan bumi. Kalimat ini benar.
tapi tidak wak'ah, tidak bisa mengalahkan Fir'aun, tidak bisa membuat logika Fir'aun itu runtuh. Perlu dicatat di sini Musa ngomong di depan umum, ngendikannya di depan umum. Ada Fir'aun, ada Ashraf, ada Mala'u Fir'aun. Ini rumah tenan gitu, sampai nak kepen para pangeran gitu. Akhirnya Fir'aun ganti jurus, karena pikirannya Fir'aun itu kalau Tuhan itu di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan saya. Makanya Fir'aun bilang ma'alim tulakum min ilahin apa? Ghairi. Setahu saya kalau saya kemana-mana yang jadi Tuhan itu saya. Soal kemungkinan Tuhan Anda di langit, terus dia panggil Haman, ya Haman nubnili sorhal ali abluhul asbab as-samawati fa'attoli'a ila ilahin apa? Bisa. Jadi kan dua kemungkinan ini masih belum bisa mengalahkan Fir'aun, karena kata Fir'aun, soal di bumi, saya sering jalan-jalan, setahu saya yang jadi Tuhan itu saya. Kalau Tuhan Anda di langit, nanti saya tak nyuruh Haman bikin piramida, nanti saya mau lihat. Ternyata saya dilihat kan tidak kelihatan. Sehingga dia yakin, ya Tuhan ya saya yang di langit tidak ada, di bumi tidak ada. Akhirnya Nabi Musa melontarkan satu kalimat, di mana ini menjadi sebabnya iman orang banyak. Dan ini kita kenang ila yaumil qiyamah. Dan menjadikan Nabi Musa diangkat ila ala iliyin. Itu Nabi Musa ngendikan, Rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Kalau kamu tidak setuju sifat Tuhan yang menuhani langit bumi, sekarang Tuhan saya adalah yang menuhani kamu dan nenek moyang kamu, mbah-mbah kamu dulu. Wah, itu langsung runtuh Fir'aun. Karena semua yang dengar di situ itu langsung jadi iman, meskipun tidak berani menonjolkan iman. Ini betapa saksinya kalimat, karena pikiran mereka, iya Fir'aun udah bapak, di mbah, di buyut. Nak Fir'aunnya pangeran, babanya dulu tanpa Tuhan. Karena Tuhannya datang terlambat ini. Nah saat ini wong soleh itu goblok-goblok, ini musibah, mana ini penting. Terus kesaktiannya kalimat itu sampai wa qala rajulun mu'minum min ali fir'auna yaktumu imana. Kenapa mereka iman? Karena setelah debat di depan umum, Fir'aun itu Nabi Musa mensifati Tuhan dengan satu kalimat, wa rabbu abaikumul awalin. Jadi sing darani pangeran ya pangeranem, lan sing mengerani mbah-mbah buyut-buyutmu dhisik. Mereka tersadar kalau Fir'aun Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu tanpa Tuhan, karena Tuhannya baru lahir kemudian. Itu kalimat. Paham gitu. Terus kalimat itu sekali markno pangeran itu abadi ila yaumil qiyamah. Ini disebut kenapa Nabi Ibrahim diangkat Khalilur Rahman mergo napa wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Mulane kula suwun teng mriki sing ngaji kula, ketika Anda dengar kalimat kebenaran, ku dadekno alat taqarrub ila Allah. Karena kalimat ini akan memandu kita ila yaumil qiyamah. Memandu kita ila yaumil qiyamah. Orang kalau tanpa kalimat yang di hati itu pasti sesat karena dia tidak punya panduan. Tidak punya nopo panduan. Lah kalimat yang sebaliknya medit itu oleh. Pemenang nak sampean melarat medit ya oleh, juga ya oleh, medit itu oleh. Tapi sekali salah kalimat, woi iso neraka tenan. Niku sing dialami Sa'labah. Nggih niku kula sekane sing dialami sinten? Sa'labah. Sa'labah niku sahabate Nabi riyen digelari hamamatul masjid. Diarani merpatine masjid mergo ora tau pot sangka napa jamaah. Dekne sekali salam melayu. Berkali-kali sesuk Rasulullah curiga. Ya Sa'labah, kenapa kalau Anda setelah salam langsung lari? Ya Rasulullah, istri saya di rumah itu dalam keadaan tidak pakai baju. Dan dia bisa sholat setelah saya datang karena gantian pakai bajunya. Ya sudah gitu, Nabi hanya diam. Walhasil karena itu berulang-ulang, Sa'labah, ya Rasulullah kalau keadaan ini terus buat didoakan supaya saya lebih baik, ekonominya lebih baik. Rasulullah ngendikannya datar mawon. Ya mungkin itu lebih baik bagi kamu. Mungkin ganjaran mapi ya melarat itu. Terus hari kedua Sa'labah minta lagi sampai hari ketiga minta. Suwe-suwe Rasulullah, iya kita dongakno sugih karena agak didesak gitu. Walhasil setelah didongakno sugih ini mulai wedhuse kathah. Niku mulai mboten jamaah dhuwur, suwe-suwe ra jamaah nasar. Suwe-suwe ndak jamaah sama sekali sampai wedhuse iku mabenal jabal. Jadi tiang Arab ada gunung-gunung kecil terus istilahnya nak saking akeh wedhus napa mabenal jabal. Nabi itu masih tidak tersinggung. Ya masih biasanya jamaah dia ora wajib buatan berdoa. Tapi ketika Nabi kirim utusan zakat, perlu diketahui nak wedhus 40 ora zakate setunggal. Nggih, nak 80 kali.
Setong wae pokoknya nak 1000 niku kira-kira pinten? Pokoke nak 1 se digawe loro, nak 1000 berarti pinten? 20 kan? Cuma selawe nggih. 1000 selawe. Nak 2000 piro? 50. Nak 4000? 100. Lah iku wedhuse sak labau sahabat ngitunge sepakat sak dhuwure 4000. Walhasil hari pertama masih tidak mau zakat, hari kedua enggak mau. Hari ketiga ketika sahabat yang diutus Nabi minta, sak labau itu komentar elek. Sebenarnya ketika medit itu Allah cek maklumi. Yaiku ngomentari kekasih Allah rupane Kanjeng Nabi Muhammad dikomentari hadza kharat. Iki ra zakat tapi pungli. Wah, iki ra zakat tapi napa? Pungli. Iku Allah tersinggung. Wong Rasulullah kok darani tukang napa? Pungli. Waktu balik PKI, niku madakno kiai, iku mbek ketua geng. Kok tengok-tengok ning omah dhuwit teko dhewe. Iku koyo ketua geng sing duwe preman akeh disetori. Oh, iku ageng tenan. Dadi wong nak salah kalimat, mulane ra iso PKI seneng kiai, kok nganggep kiai kok ketua apa? Geng tok setoran. Paham ya? Mboten iki cerita betapa bahayane napa kalimat. Mulane iki hati-hati, mulane kalimat itu sekali itu mancep, itu berat. Mulane niku kula suwun lewat ngaji niki sampeyan nek ben parep pangeran, ora usah aki-akian istighfar, ora usah aki-akian nglafatno kalimat thayyibah. Tapi kula mohon kualitas kalimat sing diajarkan Allah niku tertanam tenan teng ati. Insyaallah sampeyan parep tenan teng pangeran. Mergi kalimat ini yang mandu kita ila yaumil kiamah. Paham gini, penting kula aturaken. Bahkan kula nu merasakan berkali-kali. Nggih mungkin kalau suatu saat sampean niru nggih monggo mawon iso. Saya itu pertama kali ngalami kasaf itu pas makan, bukan pas wiridan, nggih pas makan. Dulu Rasulullah ketika cerita kasaf syafaat dia pas nopo dahar. Kula riyen ya janggal. Tapi setelah saya ngalami pernah sekian detik kasaf itu pas makan. Karena makane orang alim, nak pas waras ini cerita pas waras nggih, mboten pas ra waras nggih, pas nopo waras. Karena kita ketika makan tuh kan bismillahirrahmanirrahim misalnya. Terus kita makan. Lah ya jare menungso mletene ra karuan. Kadang muni butuh bupati gengsi, butuh kanca gengsi. Butuh wong liya gengsi. Padahal menungso iku jek duwe akal. Tapi kita ngletek, jarene makhluk paling mulya, paling diakal, jebule nek ora mangan mati. Nek ora ngombe lemes. Akhirnya nasyhadu bidufina. Kita sangat bersaksi kelemahan kita. Lah ya mletene ngene trimo butuh kangkung, gua asupan gizi, butuh gedang, butuh beberapa makhluk sing gak duwe akal. Akhirnya mangan mbek nangis ya Allah cek doive aku terima butuh makhluk sing tak sifati gak diakal. Lha nek nganti makhluk iki iso omong mletemu ngono diakal kok butuh sing ra duwe akal. Wis mulai nangis. Terus ngoten. Ya Allah Gusti cek. Akhirnya kasar. Jadi itu kalimat setelah kita dipandu seorang ulama meskipun kita hanya niru. Dalile manusa doa ya butuh mangan iku. Ya butuh mangan. Jadi nak khase pangeran agak butuh mangan. Malaikat ya ora butuh mangan. Lah iki manusa mletene ngono. Butuh mangan. Itu kalimat sekali tepak ya mandi tenan. Mulane ketika Maryam dan Isa iku ora diarani pangeran, iku mau ngono tok. Mal Masihu ibnu Maryam illa rasul. Qad khalas min qablihir rusul wa ummuhu siddiqah kana yakulanit to'am itu ya doyan mangan. Kalau yang nerangkan ulama itu punya kualitas yang tinggi karena butuh mangan ini jelas doif. Mulanya masyhur ketika perdebatan Ahmad Didat dengan Stanley Fischer seorang pendeta dari Swedia itu sampai pendetanya tidak bisa jawab kalau Yesus itu makan jangan-jangan pas Anda sembah pas dia berak itu kan ngeri betul itu kan ngawur betul itu. Ya ngawur tapi itu mematikan waduh itu kan. Nah itu kalimat, makanya ini kan cerita, itu kekuatan kalimat. Terus orang mengenang terus, betapa tidak mungkinnya Yesus jadi Tuhan. Itu yang menjadi takorup kan, orang terus ingat terus, betapa Yesus tidak mungkin Tuhan. Lah saya soleh-soleh itu rada kalimat sing situ. Perkara ini wiridan, pengen disepura pengiran untuk mlebu napa? Swarga. Iku egois, kriminal itu. Orang soleh atau ulama itu harus bisa menguntai kalimat sing ndadekno pantes, ndadekno takorup ila Allah. Iku kalimat sing mematikan kebatilan. Liyuhiqqal haqqa wa yubtilal batil. Liyahlika man halaka am bayyinati wa yahya man hayya am bayyinah. Jadi tugas ulama sing barang hak yo ketok hake nemen, sing barang batil yo ketok
batin. Dan itu hanya kalimat. Yang bisa memoles ini hanya apa? Kalimat. Wong kula nu duwe kanca, niki kisah nyata.